Tere õhtust kõigile! Hiiumaal on igastas aknad aga ilm täiesti pimedaks läinud ja õhtu kätte jõudnud. Ja ma loodan, et te olete valmistunud siis selleks tunniks, kui me räägime Facebookist. Ja ma usun, et mind on ka hästi kuulda, kellel on probleeme, need siis saavad abi HITSA-poolse administraatori poolt. Aga mina on Siret Laema, Rauka kooli käsitöökeemia arvutiõpetaja ja koolielu käsitööpoole aineekspert. Ja tänane veebiseminar on ka tegelikult koolielu aine kuude raames siis nagu kavasse pandud. Aga rääkides Facebookist, ma usun, et kõik te olete Facebooki kasutajad ja või tahate siis seda saada. Ja võib-olla tänase veebiseminari jooksul on mõned asjad, mis teil on ammu tuttavad, aga ehk on siis midagi muud ja uut teile. Ja võib-olla leiate mõne huvitava võimaluse endale, kuidas Facebookis õppida. Aga väikese sellise sisujuhatuse siis, et mis see Facebooki pool üldse on, kus õppida saab. Et nagu te teate, siis Facebookis on kolme tüüpi kontosid. Ai, ma enne ütlen, et kui on küsimusi, siis küsimused võib kõik siia alla sellesse küsimuste kasti kirjutada. Ma püüan silma peal hoida ja järjest vastata. Aga et kolme tüüpi kontosid on isikukontod, on leheküljed ehk pages ja gruppid. Ja igal on siis oma plussid, miks neid kasutada näiteks enda õpetamisel või kust leida abi, kui tahta midagi uut ja huvitavat õppida. Leheküljed on siis natukene suuremad, nad on tavaliselt organisatsioonidele mõeldud, kõik saavad liituda, piiranguid peal ei ole liitujate arvul. Selle kaudu saab siis suhelda selle organisatsiooniga, et saab sõnumeid saata, aga samas näiteks puudub tal hea võimalus kõikidele fännidele korraga näiteks või kõikidele osalejatele korraga kirja saata. Meil on olemas Eesti käsitõpetajate seltsil oma kodulehekülg või õigemini Facebooki lehekülg ja on olemas siin eelmisel lehel nähtav oli ka Eesti tööõpetusõpetajate seltsil on nüüd oma lehekülg täiesti olemas ja järjest siis areneb ja edeneb. Nüüd leheküljel on ka kindlasti oma administraator või administraatoriid, neid on võib-olla mitu ja tavaliselt administraatori nimena paistabki siis selle lehekülje nimi, mitte siis inimese nimi. Et kui administraatorid on mitu, siis võib sinna panna alati juurde, et administraator Siret näiteks arvab seda või ja nii edasi. Nüüd gruppid on siis just kui sellised väikesed foorumid, kus on liikmetel võimalik arutada erinevatel teemadel. Positiivse poole pealt võib öelda seda, et administraatorid näiteks või saavad saata kõikidele gruppi liikmetele teateid. Kõik saavad vestelda, kõik saavad seinale lisada fotosid, tekste, osaleda failide loomisel, failide täitmisel, et ta võimaldab natukene rohkem osale aktiivsust kui siis lehekülg. Nii, ma näen, et veel küsimus ei ole, et küsige siis julgelt, kui mingi küsimus tuleb. Näidisena on siin praegu Eesti M-õppe kogukond, kuhu võib siis vabalt liituda. Nii. Aga gruppe on kolme liiki. On avalikud gruppid, kus sisu näevad ka kõik mitte gruppi liikmed. Siis on suletud gruppid, kus sisu näevad ainult need, kes on gruppiga liitunud ja teistele sisu ei avata. Küll kui te võtate mõne suletud gruppi lehekülje lahti, siis teil on näha, kes on gruppi liikmed ja teil on näha ilusti ka gruppikirjeldus. Ja siis on olemas salajased gruppid, mis näiteks Facebooki otsinguga välja ei tule, mille sisu välja ei paista, mille liikmed välja ei paista, et peabki olema, kuidas siis öelda, kuidagi salaja selle gruppi liikmeks ka saanud, et kogu seda sisu näha. Et näidisena on siin praegu mustrimaailma grupp, mis on täiesti avalik. Siin on ilusti ka mustrimaailma nime all näha avalik grupp. Kudujate koopiaklubi, mis on suletud gruppina Facebookis olemas, mis otsingu pelusti küll välja tuleb. Ja siis Lappimaage, mis on ühe Lappi töökoolituse gruppina täiesti kinnine ja salajane, et sinna niisama lihtsalt ei pääse, kui just mõni gruppiliige teid ei kutsu.
Nii. Nägin, et kuskil vilkus punane tuli püsti oleva käega, et äkki on küsimus, et siis võib siia kohe siia chati kasti kirjutada. Et kui juba gruppidest oli, et seal on liikmed siis saavad gruppi liitumisega. Siin on praegu näha, kui ma otsisin Facebookist sõnalt käsitöö, et siin on kohe ilusti näha, et kas on suletud või avatud gruppid ja kas ma olen juba gruppiga liitunud või kui te vaatate kõige alumine sõna on käsitöölistele, et seal mina veel liige ei ole ja kui ma nüüd klõpsaks seal nupul liitu, siis minu kutse saadetakse gruppi administraatorile, kes siis kas kinnitab või lükkab selle tagasi, et see on administraatori otsus. Pean tunnistama, et enne seda veebiseminari vaatasin täna igaks juhuks veel üle, et milliste või kui suure hulga gruppide liige ma olen. Ma ükshaaval lugema ei hakanud, aga kokku sain 77. Et väga suur hulk. Ma igaks juhuks siis tänu sellele ka sellele gruppi liitumisele ei klõpsa, sest et siis on juba 78 ja kõiki ei jõua vaadata. Aga liituda saab ka niimoodi, just nimelt näiteks nende salajaste gruppidega. Et gruppi liikmed saavad lisada liikmeid. Siin paremas ääres on näha sõna liikmed on otsimise kast. Kui te sinna klõpsate ja mõne nime kirjutate, siis otsitakse teie sõpruskonnas kõik selle nimega inimesed ülesse. Ja te saate siis öelda, et Heli võiks liituda gruppiga paperist punumine. See taotlus läheb edasi gruppi administraatorile ja administraator peab ka selle kinnitama siis, et Heli saaks gruppi liikmeks. Et seda on hea kasutada just näiteks ka nende salajaste gruppide puhul, mis muidu otsingu üldse välja ei paista. Nii. Enne kui gruppis toimetama hakata, siis tasub läbi lugeda gruppi reeglid. Neid võib olla väga erinevaid ja ka nende täitmise nõudmine võib olla väga erinev. Et näiteks on pilvegruppi pilt. Pilvegruppi reeglites on näiteks selline osa, et kui te postitate mõne pilvede pildi, siis te peate sinna juurde panema andmed pildi asukoha kohta, ehk ligi kaudselt, kus kohast ta tehtud on. Ja näiteks seal gruppis täiesti lepitakse sellega, kui te kirjutate, et tegu on Hiiumaa, aga ei pea täpsustama. Oodatakse kindlasti ka kuupäeva ja siis kellaaega, et oleks ka võimalik pärast vaadata näiteks, et aha, sellel ajal oli siis sellised huvitavad nähtused kuskil Eestima taevas. Ülend andmed on soovituslikud. Veel võivad olla reeglid sellised, et müüja näiteks gruppis ei tohi. Kohe sellise reegliga grupp tuleb mulle meelde, et on õmblustuba. Et on kokku lepitud, et müüja tohib näiteks ainult kangast ja nagu õmblusvahendeid, mis endal on üle jäänud, aga näiteks sellise suure müügiga tegeleda ei tohi. Kui küll üldse on öeldud, et gruppid ei tohiks olla sellise müügitegevuse kohad, aga kes on Facebooki kasutaja teab, siis et seal ikka toimetatakse. Võib olla reeglite hulgas veel igasuguseid muid reegleid. Nende täitmine on rangelt soovituslik, sest kui te neid ei täida, siis alguses näiteks just piltide puhul juhtub see, et teie pildid kustutatakse seinalt, aga võib juhtuda ka selline lugu, et teid lihtsalt visatakse gruppist välja. Küll ma olen näinud ainult sellest välja viskamist juhul, kui on mindud oma juttudega väga, kuidas ma ütlen, propuks või laimavaks, siis on küll, ma olen näinud gruppides, et visatakse välja. Ma ei ole küll näinud, et keegi näiteks oleks vale pildi pannud ja siis oleks ära ta gruppist kustutatud. Aga reeglid siis tasub jälgida. Enamasti on nad siin kirjelduse all, kui on suuremad gruppid, aga vahel on ka tehtud selline fail, kus on gruppi reeglid ja siin näiteks pilve puhul on näha kinnitatud postituse võimalus, et osades gruppides on kohe kõige esimene postitus kõikide reeglitega, et siis tasub nüüd igal juhul ka läbi lugeda. Käed on püsti kuulajatel, ma küll ei tea miks, aga küsige siis, et äkki tahate küsida. Nii, reeglitega kokku läheb ka selline osa, et mis mul jälle meeldus just nimelt õmblusgruppiga. Et käsitöö tegijad kindlasti teavad, et siin on juba 2 aastat väga populaarne õmblemise teemal, nii nimetatud satsiseelik.
ja eriti tõuseb see teema üles kevadel, kui läheb soojaks ja naised hakkasid väga ilusad olla ja endale midagi uhket tõmmelda. Ja siis sellel kevadel oli näiteks üle ühe postituse küsimus, et aga kuidas ma peaksin seda satsiseeliku tõmblema hakkama? Et siis kõikides gruppides on olemas üleval serva peal otsikast, kuhu tasub oma otsingusõna kirjutada, et pärast selgub näiteks, et need satsiseeliku õpetusi on võib-olla 20 või näiteks on siin samas gruppis ka iga nädal vähemalt korra küsitakse, et ma tahan endale uut tõmblusmasinat osta, millise ma peaksin ostma. Et kui seda kogu aeg iga nädal peab kirjutama nende poolt, kes tahaksid vastata, siis nad lihtsalt lõpuks loobuvad, et kõigepealt peaks otsima, kas äkki see teema on juba läbi käinud ja siis edasi saab juba nagu toimetada, täpsustada, kui selgub, et sellist teemat pole olnud. Et üks võimalus ka oma õppematerjali, kui te ise teete gruppi näiteks õpilaste õppimise jaoks, et siis kuidas neid võiks otsima õpetada, et otsige sellest. Pean ütlema, et alati ei leia, kui te tahate näiteks mulle konkreetse gruppi liikme postitust leida, siis alati seda kahjuks ei leia. Et vahel toob ka nime välja, aga enamasti siiski mitte. Vähemalt minu kogemus on selline. Kuidas neid gruppe hallata? Et 77 tükki ja nagu te kõik teate, siis kui te olete mõne Facebooki gruppiga liitunud, siis alguses hakkab tulema kogu see info teie seinale. Aga sellest on võimalik täiesti keelduda. Gruppi nime kõrval paremas servas on selline sõna nagu teated. Ja sealt alt saab siis valida, et millist teadete kohta teile infot jagatakse. Vaikimisi on seal kirjas kõik postitused. Ehk üks kõik, mis gruppi postitatakse, teie seinale tuleb. Ja teatena tuleb ka sinna üles sellise pisikese selle maakera mummu sisse. Et osaleja Malle postitas selle asja, osaleja Mai kirjutas seda. Et kuidas nii palju ei taha, siis on võimalik teil seda filtreerida. Et võib panna kinni, et kõik postitused ühegi kohta teile teadete ei saadeta sinna maakera alla. Võib panna, et ainult sõprade postitused on teil nähtavad. Võib olla see, et esile tõstetud, need on siis need, mis nii-öelda kinnitatud postitused on, et ainult nende kohta saadetakse teile teade. Või siis jah, see vaikimise võib jätta ka, et kõik postitused. Kui grupp on väike, inimesi vähe, siis see kõik postitused on täiesti hea, aga suured gruppid juba seal 100 osalejast alates, eriti kui nad on kõik väga aktiivsed osalejad, siis muutub see koormavaks, et siis tasub juba filtreerima hakata, millist infot teile jagatakse. Ja kuidas nende gruppide hulgas siis üldse liigelda? Et mina olen oma lemmikud korjanud Facebooki akna vasakusse serva. See on ka nutiseadmel tegelikult nähtav, mitte küll kohe otse nutiseadme ekraanil, vaid siis kui te valite sealt ülevalt need kolm kriipsukest, et siis tuuakse teile esimesena ette teie lemmikud. Need lemmikud on just kui nagu pidevalt menüü riba peal ja hea on see sellepärast, et nagu te praegu kisid minu näidise pealt näete, siis kohe on seal märgata, kui mõnes gruppis on midagi uut postitatud ja mitu uut postitust on või mitu uut kommentaari näiteks on. Et ma ei pea iga päev kõiki gruppe läbi vaatama või lemmikudki läbi vaatama. Ma ei pea ka lastma enda kogu infot sinna väikese maakera mullikese alla tulla, vaid mul on kohe näha, aha, käsitöötarvete tellimisel või töötubade gruppis on juba jälle uued postitused ja ma lähen siis ainult sellel hetkel vaatama. Ja teha saab seda jälle nii, saad samased teadete kõrvalt. Pealkirjas oleva nime juures on kolm täppi ja kui sinna peale klõpsate, siis seal on selline koht nagu lisa lemmikute hulka. Ja selle peale klõpsate siis ilmubki see grupp teile vasakusse serva. Sinna vasakusse serva saab panna piiratud arvu gruppe, kõiki lemmikud sinna lisada ei saa. Ma ei ole nüüd küll üle lugenud, aga ma arvan, et sinna mahub üks 20-30 gruppi nime. Et ülejäänud tuleb siis vaadata ikkagi alajaotusest gruppid, et muidu nad ei anna teile infot. Aga kui teil mõni grupp tundub, et pole enam nii huvipakkuv ja ei taha teda jälgida, siis sama koha pealt saate ka maha võtta selle lemmikute hulka lisamise, et siis ta kaab saad vasakus servast ära. Või kui teil tundub, et mõni grupp on natuke rohkem lemmik kui eelmine grupp, siis saate jälle vahetada neid gruppe seal. Aga selle sama nuppu juures, kui te vaatate, siis seal on ka võimalus üritusi luua gruppile, et näiteks looduslike orhideede grupp nimega Kärbesõis.
on just nimelt avalik grupp, et kõik saavad sinna aga oma üritused lisada. Ja sealt alt on võimalik siis ka, kui juhtub, et näiteks mõne grupiga on midagi pahasti läinud. Et sisu pole on see ja väga palju kurja postitajaid näiteks on sellise, et siis saab see grupis ka iseenesest teavitada ja Facebook siis vaatab üle teie kaebused, mis põhjusel te sellest teada annate ja siis vajadused näiteks paneb gruppi kinni. Ja oma gruppe saab siis ka näiteks sealt samalt täiesti lihtsalt luua, et ei ole vaja palju vaeva näha. Nüüd gruppide hulgas liigeldas ja gruppis olles ei maksa unustada ka turvalisuse teemat. Et kui ma juba mainisin, et vahel on võib-olla vaja mõnast gruppist ka teavitada. Aga turvalisuse ja kasutus alla käib ka see, et midagi ole teha, vahel liiguvad sellised pahalased, kes võtavad mõne konta üle ja selgub äkki, et Mari või Jüri hakkab ühes gruppis või teises gruppis hästi palju päikese prille või midagi muud müüma. Et siis ei ole ka kasulik, mitte kasulik, aga ei ole võib-olla mõtet seda inimest seal samases kommentaariumis hakata nüüd põhjama, et kuule, et see on vale grupp ja mis sa müüd ja jäta nüüd. Ja tavaliselt need inimesed ise seda ei tea. Et siis võtke ja kirjutage sellele inimesele lootuses, et ta vähemalt natukene oma kontole ligi pääseb. Või teine võimalus, et siin iga nime järgi on pisikene kolmnurgakene või iga postituse juures on pisikene kolmnurgakene. Et sealt pealt saab siis ka teavitada Facebooki, et teile tundub, et see konto on ka kaaperdatud. Et kasutage neid julged, et lihtsalt kommenteerimisel, et sa oled vales kohas vale infoga, selle pole küll mingisugust mõtet. No sellest rääkimata, et neid linke tavaliselt, mis selle pakutakse, et neid pole siis vaja rõõmsalt lõpsata. Küsin vahepeal, kas on mõtteid, küsimusi, ideid, et ärge siis peljake, kirjutage siia chati vasti ja kui vähegi oskan, siis kindlasti vastan. Aga võtsin nüüd ette need grupid, mille liige ma olen ja mida ma julgeksin teile soovitada, sest pealkiri oli meil ju Facebook kui mitte formaalne õppimine. Ja gruppid võtsin ma siit välja just selle tõttu, et kuna gruppide info on mugavamalt kätte saada, gruppi on endal ka lihtsam postitada ja küsida, et siis selle tõttu ka oli see gruppide teema natukene pikemalt. Aga gruppid siis, kus mina olen midagi õppinud. Kuna minu kolm suurt huvi on käsitöö, siis pildistamine ja kõik tehnoloogiasse puutus, ma olengi nad niimoodi ka ära jaganud. Pilte ma igas grupis teile ei toonud, põhjusel üks, et gruppides on palju liikmeid ja alati ei ole kõige värskemad postitused, just need, mis võib-olla annaks gruppist ja ülevaate, aga väikesed sellised pildid ja nimed on. Linke ma ka siia ei toonud, et kui nüüd kellelgi suuremat sorti huvi on, siis kirjutage mulle meili peale, näiteks ma võin mõned gruppid saata, aga enamus nendest on siiski ka otsingu videost välja tulevad. Nii, käsitööjuttude grupp on siis selline suur grupp, kus tegeletaksegi peamiselt erinevate käsitööteemade lahkamisega. Seal on olnud väga põnevad ja väga kuumad arutelud näiteks teemal, kuidas käsitöö hind kujuneb. Seal on jagatud erinevaid infosid, kuidas toodet näiteks ka müüa, mis moodi pakendite ja tähelepanu pöörata. Vahel on see grupp passiivsem, teine kord on väga aktiivse vestlusringid ja mõnikord läheb väga ägedaks. Aga igal juhul on see olnud huvitav mulle kui käsitööõpetajale ka kõrvalt lugeda, et millised teemad üldse käsitöölisi nii neid, kes müüvad, kui neid, kes hobi pärast teevad, siis muretsema panevad. Kudujate koopiaklubi on üks kinda kudujatele või üldse kudujatele üks kulla auk, võin ma öelda. Tegu on siis sellise gruppiga, kus oodatakse just nimelt koopiakudumeid, et minna sinna tavalise kudumeid ei oodata. Hästi palju on erinevaid koopiakindaid, aga olen näinud, nüüd hakkavad järjest olema ka sukkad ja kampsunid, mis on siis mingist Eesti piirkonnast. Sageli tuleb selle gruppi vestlusringid ehk ka välja nüansid, et millist punast tooni peaks arvestama, et oleks ikka õige punane või kui palju silmuseid peaks vardale looma või mis teha, et kui näeb ette lugu, et peab olema näiteks 25 silmust vardal, no mitte mul nad ei mahu, läheb nii suureks, et peaaegu kamps on käes sellest kindlast, et kuidas siis see silmus väiksemaks teha ja kõik muud sellised hästi huvitav.
pluss see, et sinna postitatakse ka vanu pilte ja siis lugusid piirkondadest, et selline vahva lugemine. Pean küll ütlema, et liikmeks võetakse siis, kui teil on endal mõni koopia kudum ette näidata. Päris niisama ei lasta. Mustrimaailma foorum, et ongi täiesti olemas internetis selline foorum nimega Mustrimaailm, aga nad on ka osaliselt Facebookis siis toimetavad, on avalik grupp, nad peamiselt tegelevad dropsi kudumite ja mustrite arutelude ja teemadega ja toimetamistega, et sinna pääseb siis ka niisama vaatama. See on ka käsitöö tegijale kindlasti päris hea infoallikas. Jälle korraks puikan kõrval ütlen, et kirjutage siia chati, kas teki kui teildi on mõni huvitav, et jagagem kogemusi gruppidega. Teeme koos on jälle üks selline juba suhteliselt suureks kasvanud grupp, kus väga tubli eestvedaja ärgitusel tehakse koos näiteks mõne mustri teemalise asju. Alustati pisikeste vahvate kootud päkapikkudega, kus oli ilusti juhend tehtud pildiline sammuline ja siis gruppi liikmed kudusid selle päkapiku. Järgmine kord tuli või järgmine. Nüüd sellel sügisel on jõutud koos kududa näiteks Haapsalu salli. Et sellised väga ilusad asjad on selliseks lastega koos tegemiseks ka sobivad mustrid ja väga kiiresti vastatakse küsimustele, et mis ongi nagu nende gruppide puhul, mida mina oma õppimisel olen kasutanud, plussiks on see, et ma saan kiiret vastuse. Et mõned gruppid on suhteliselt passiivsed ja siis ei tule seda vastust, aga nendest gruppidest tuleb suhteliselt kiiresti vastuse. Sokikudujad on selle sügise uus leid minu jaoks. Ma ei ole jõudnud veel ise toimetama hakata, aga küll huviga vaata, mida teised teevad. Ja jälle on selline, kus koos kootakse, mõetakse üks muster, näiteks kõik proovivad. Hea on näha, kuidas erinevad vardad või erinevad käekirjad, erinevad lõngad ühe mustri puhul mängima hakkavad. Nõu saab küsida, et selles mõttes jälle üks vahva tegemine. Kindlasti julgen ma neid gruppe soovitada õpilastele. Et ei pea olema meister, et julgeda siin küsida või osaleda. Et kindlasti saavad ka õpilaselesti hakkama. Kangakudujate grupp on olnud natukene passiivsem grupp, aga vahetatakse ka infot, lisaks siis sellele erinevale tehnoloogia poolele jagatakse siin ka neid mõtteid, kuidas kangastelgi leida, mis moodi nüüd parandada, mis vead võivad olla. Et selline kangakudujatele asjalik ja huvitav koht. Ka tikkijate klubi on suhteliselt uus klubi minu jaoks. Tegeletakse siis järjekordselt ikkagi ühe teemaga ja tänu sellele saab sealt siis ka hästi materjale. Jagatakse näiteks kohti, kus kohast tasuta mustreid leida, millised lõngad oleks head, kus kohast lõngu leitakse ja kõik muu. Nüüd, kuna ma näen, et siin nimekirjas on päris mitu käsitööõpetajat või käsitööga tegelevat õpetajat, siis te kindlasti teate, et kõik Eestis on käinud käsitöö poole pealt niimoodi erinevaid ringepidi. Et kui mõni aasta tagasi või üks kümmekond aastat tagasi, kui see internet käsitöömaailm äkki raputama hakkas, siis on teemadeks kudumine ja heegeldamine, siis tuli tehete tegemine ja nüüd võiks öelda, et on paber ja paberiteemad. Et väga andekaid inimesi koondav grupp on kõitvad kõitjad, kus näidatakse lisaks küll köidetele ka erinevaid pappkarte, või igasuguseid kaarte. Hästi palju huvitavat materjali õpetustega, kui küsida, et mida moodi seda teha, siis rahket jagatakse nõu. Ja mina olen seal küll praegu täiesti, ma pean ütlema selline, ma isegi julgen seal õpilaseks nimetada. Ma ei teagi, kes ma olen, ma vaatan ainult suud ja silmad pärani, kui ägedaid asju tehakse ja kuidas need tehakse. Killu haaval korjan siis endasse julgust hakata ka seda teemat proovima. Et hästi andekaid ja toredaid inimesi koondav koht. Ja läheme edasi. Ja viimane käsitöö poole pealt peaks olema grupp Meisterdame koos. Väga värske grupp. Ja jälle üks huvitav grupp, kus siin all on ka näha gruppi autori või admini nimi Irina. Tema on loonud gruppi sellise, kus ta hakkab läbi viima erinevaid koos meisterdamise üritusi. Täna on meil 19. Täna algas just jõulukaartide meisterdamise üritus.
Ta on siia ennem välja toonud, milliseid materjale läheb selleks vaja, milliseid mustreid võiks jälgida, kust midagi leida, millisest poestised osta, mis on kõige paremad. Ja nüüd täna on juba esimesed sammud kirjas seal, et mida peaks tegema hakkama. Et saaks siis selle ürituse lõpuks endale ilusad uhked paperist jõulukaardid. Et ka sellised grupid on Facebookis täiesti olemas, kus koos midagi tehakse ja luuakse, nagu see teeme kooski oli, et kindlasti soovitan jälle lastel näiteks õpilastel osa võtta, et hästi vahvad. Nii. Aga et ei läheks siis ainult väga käsitöökeskseks ja väga naiste käsitöökeskseks, siis läheme edasi hoopis loodusteemaga. Ma pean ütlema, et nende, kui ma käsitööde korraks tagasi tulen, et ma ei ole leidnud selliseid käsitöögruppe, mis oleks nagu nii-öelda meeste käsitööd kajastavad. Et on küll mõned üksikud väga vaprad ja väga andekad mehed, kes on postitanud oma käsitöö teemalise asju, kas nendesse gruppidesse või siis veel käsitöö teemalise gruppe on hästi palju, aga ei ole ühtegi sellist, mina märganud, mis oleks nüüd koondanud ainult siis meeste käsitööd, kas või ainult puidutööd või metallitööd. Kuidagi see koht ilmselt vajaks veidi täiendamist ja mehi veidi järgitamist. Aga minu teine suur huvi on siis loodus. Ta on väga käsikäes fotograafiaga. Ja millest see tänane teemagi üldse päevakorda kerkis, oli see, kui me kord tulime koolielu aineekspertidega koosolekult ja bussis arutasime Facebooki teemasid ja mina ütlesin, minule Facebook meeldib. Esiteks ma saan saad kätte kõik Hiiumaa põhise info, kõik uudised, aga teine asja on see, et ma kogu aeg õpin seal. Ja esimest korda tajusin ma seda, et ma tõepoolest Facebooki abil õpin sellest, et ma hakkasin märkama just nimelt neid loodusteemalise gruppe. Äkki muutus minu jaoks maailm laiemaks, äkki selgus, et ei ole minul ainult lillad ja valged orhideed, vaid nendel orhideedel on nimetused ja lillased on väga mitmeid sorte ja kuidas neid, või liike, vabandust, sorte liike, et kuidas neid omavahel eristada. Ja näiteks siin näitena tõin ma kohe esimesena kärbesõie gruppi, kus ühel sellel pildil on näha minu kaks selle aastast uut leidu, öövilge ja siis tumepunane neiu vaid, millest ma enne nagu üldse mitte midagi ei teadnud. Aga selle suvised leiud. Sellel suvel õppisin ma juurde vist äkki neli käppalise liiki. Ja miks need gruppid toredad on need loodusgruppid just? Siin on gruppides liikmeteks inimesed, kelle kohta võib kindlalt öelda, et nad on spetsialistid. Näiteks siin samas orhideegruppis on selline MTÜ nagu käaraamat, mida esindavad kaks meest või õigemini käaraamat esindab neid kahte meest, kes vastavad kiirelt küsimustele, annavad nõu leiukohtade osas, koguvad kokku materjali näiteks ka nende käpaliste rekordite kohta, koondavad seda, kui vaja siis vaidlevad ja kui vaja vaidlevad ägedalt, aga annavad nõu. Käpaliste selles kärbesõie grupis on neid spetsialiste rohkem. Et ma nimeliselt ei julgegi praegu teisi välja tuua, et äkki ma eksin nimedega siis ei hakka ütlema. Aga käpalistega on üks selline huvitav teema, et käpalisi on tegelikult kokku Facebookis kolm gruppi. Kõige esimene grupp, mida mina märkasin, oli see Eestimaa käpalised. See on kõige rohkearvulisem, kõige laialdasem ja seal ei jälgita nii väga seda spetsiifikat selles mõttes, et koondatakse nüüd liikide kaupa infot näiteks. Aga on ka tänu sellele, et seal on liikmeid üle Eesti, on hästi huvitav vaadata, et näiteks kui kulking hakkas Hiiumaal õitsema, siis selgus, et tegelikult natuke varem oli ta kuskil mujal õitsenud. Või kui see samane öövilge, mis eelmise pildi peal oli, mina leidsin kuskil septembrikuus, siis selgus, et aga tegelikult kuskil on leitud teda ka oktoobrikuus, et tänu selle see käpaliste grupp on natukene laiem ja jagab natukene rohkem infot. Osa seltskonda on seal samad kahes gruppis, osa on erinev, aga jälle on see, et on inimesed, kelle puhul kindlalt öelda, et nad valdavad teemat ja kelle käest julgeb küsida ja nad vastavad. Et ei pea siis nagu kartma ja häbenema. Ja veel on kõige vaiksem nendest kolmest klubist. On tegelikult Eesti Orhideekaitse klubi. Ma isegi ei tea, miks ta nii vaikne on, et võiks kõige häälekam olla.
aga ka sealt leiab infot ja materjale ja kindlasti kui kellelgi on väga sügav orhideede huvi, siis on tal võimalus selle klubi kohta infot saada ka siit Facebooki kaudu. Et kui mõjad tõesti otsida, et kindlasti siis jälle julged tasub otsida ja kirjutada. Ei pea mitte häbenema. Inimesed on igal pool väga lahked ja kurjad üldse ei ole. Nüüd, kui käpalised olid esimene, millest ma nagu tajusin, et ma midagi oskan või õpin juurde nendest gruppidest, siis teine oli kindlasti ornitoloogiaühingu grupp. Kõige naljakam juhus oligi eelmisel sügisel, kui me olime kodus jälginud terve suve ühte lindu, mille kohta meil oli lause see. On nagu kotkas, aga tiivad on alt kuidagi kahtlased valged. Otsisime kõik terve perega kõiksugustest linnuraamatutest, et mis linnuga tegu on. No arvutane peab ju olema, pole kunagi varem näinud. Väga arg lind oli ei annud ennast hästi ka ligi, ei lasnud pildistada, aga ükskord mul õnnestus siis teha mõned pildid, mis võiks olla määramisel abiks. Panin mina pildi ülesse, kontrollisin järgi ka, et kelle ajaselt olin ma pannud 19. september kell 21.01 pildi ülesse küsimusega, mis linnuga tegu on. Ja 21.03 oli mul juba Tarva Valkerit vastus, et ei midagi haruldast, tegu on väljaloorkulliga. Ja kui vaadata seda sama gruppi ja kui paluda määramisabi, siis sageli on ka seal väga põhjalikud õpetused, et kuidas teha näiteks vahet, ma olen vahel küll imestanud, kuidas need inimesed oskavad. Tarva Valker on ka üks Eesti röövlindude raamat autoritest. Kuidas ükskord nad seletasid näiteks mingite kullide, minu mõelest oli see häbune foto kuskil kaugel taeva taustal must kull või kulliline. Ja inimene küsis, et millega tegu on ja siis oli Tarva Valker ja ma ei julge öelda, kas see teine inimene oli Madis Karuvist. Arutavad kahek esi väga põhjalikult tiiva kuju, jala, tooni ja millegi muu järgi, millised selle tiivulisega siis tegu on. Ja võtsin igaksus raamatu kätte ja mõtlesin, ma siis kontrollin ja neil oli õigus, on määras, et selle peab olematu pildi järgi selle kullilise ära, et hästi, hästi põnev koht on. Et jälle koht, kus tasub kindlasti küsida ja uurida ja tundub, et need spetsialistid või asjatundjad on väga tihti ka vaatamas ja kiiresti vastamas asjadele. Aga looduse teemasi grupp on jälle hästi palju. Et väga suur, võib-olla kõige suurem loodusesõprade grupp on hoopis fotodega seotud loodusesõbrad, kus, kui ma olid ei eksi, oli need kindlasti üle 5000 liikme. Kus on küll alguses on sellest, et postitatakse foto ja oodatakse nagu pigem sellist tagasisidet, et foto on kas ilus või midagi, aga juba need, kes on pikemat aega olnud, on täpselt samasse seisu jõudnud, et üksi pildist on vähe, et huvitavalt määrata. Ja siis on tihti piltide juures ka, et see on see seen või see on see lind või nägin sellist väikest looma, tegu on nirgiga, vaadake, tal on valge kasukas seljas, et ka selliseid õpetuslikke fotosid leiab sealt väga palju. Hästi huvitav, ka fotosõbrale huvitav, sest et olen nüüd olnud selle gruppi liige, ma arvan, paar aastat. Ja minu fotosilm on kindlasti looduses tänu sellel gruppile päris palju arenenud. Aga ma võin öelda, et ma olen näinud ka mõne teise inimese puhul, et kuidas alguses sellised arglikud ja hägused ja mitte fookuses olevad fotod on saanud siis palju parema ilme ja palju läbimõelduma osa, et läheb hästi. Hästi vahva grupp on Nahkhiire sõbrad. Minu jaoks oli suur üllatus, kui ma selle gruppi leidsin. Nahkhiirte fänne on ja nemad on sest grupiks koondunud. Jälle selline teema, mis oli minu jaoks siiani täiesti võõras. Ühed nahkhiired kõik, kes seal üleval pimedas lendavad, ega neid ei näe ju, millised nad on. Aga kuna tegu on just fänne koondava leheküljaga, siis infot saada, millised nahkhiired, mille järgi vahet teha, kuidas liikuda, et see on siis päris suur. Väikeste putukate ja mutukate kohta on päris mitu gruppi. Eestimaa liblikaid on, või liblikate teemalise gruppi on Eesti keeles vähemalt kaks, kus on asjatundjad kohal. Kimalaste gruppiga juhtus see huvitav lugu, et suvel tegin ma siin ükskord kellelegi mitte märkus, aga muu juttu sees, kui tuli jutte, et see on metsmesilane, siis ma ütlesin niimoodi tähtsalt, et tuginedes selle kimalaste gruppi infole, see ei ole metsmesilane, see on põldkimalane. Et olin ise üllatunud, et ma üldse sellise mõtte peale tulin, et see on kimalane ja mis seal vahet on, et silmaring areneb. Ja täpselt sama oli enne, et ma kogu aeg arvasin, et on olemas kodumesilane
metsmesilane ja siis on herilased, aga selgus, et juba neid kimalased, talukimalased ja põldkimalased, et see on nii suur maailm, nii suurte võimalustega ja nii väikeste nüansi vahedega, mida märgata, et muutus äkki väga huvitavaks. Nii. Ja siin on küll kolme loodusgruppi pildid, ma tõin juurde, on Eestimaa seened, Eesti kiivid ja Eesti liblikad. Et nagu ma ütlesin, siis liblikate gruppe on sees, et kust õppida on kaks. On Eesti liblikad ja Eesti maa liblikad. Eesti liblikad võib-olla isegi on natukene nagu professionaalsem, ma ei julge küll päris nii öelda, aga ehk on. Et mulle tundub, et inimesed, kes sinna pilte postitavad, on siis need, kes suudavad neid liblikaid ka määrata. Ja täpselt sama, nagu oli nende kimalaste puhul, muutus minu maailm ka selle liblikate gruppidega liitudes. Et kui ennem oli kollane liblikas, kapsaliblikas ja kirjuliblikas, siis nüüd ma märkasin, et tegelikult on suvel tohutult palju pisikesi pruunikaid liblikaid, kes üksteisest erinevad väga suures ulatuses, aga keda ma mitte kunagi varem märganud. Et avastasin ennast pigem neid väikseid otsimas. Ja seal Eesti liblikate gruppis on üks proua tõstama lähedal, kes näiteks on tohutu kogus erinevaid ööliblikaid püüdnud pildile ja nad ära ka määranud. Et jälle selline suur avastuste maa olnud. Ka kiilidega jälle sama seis, et ei ole ainult suured kiilid ja väiksed kiilid. Selgus, et osased kiile üldse kiilideks ei nimetata, vaid on liidrikud ja osa on nendest sinised ja osa on rohelised ja kuidas nad liiguvad, et sellised väga huvitavad andmed. Ja seente gruppiga on ka täiesti kogemus rääkida, et hiidlaste kohta on üldiselt selline arvamus, et hiidlased ei söö mitte midagi peal männi riisika, seda nad ainsana tunnevad ja ega nad rohkem ei julge siis metsas süüa. Ja eks ma olin täpselt selline õige hiidlane, männi riisikas on kõige parem seen ja seda ma korjasin. Aga need seente gruppid on siis avardanud maailma mitte ainult nende seente osas, mis sügisel metsas kasvavad, vaid sellel kevadel esimest korda käisin ma korjamas selliseid seeninuku kurreleid, millest mul ei on paremid saimugi, et nad olemas on. Selgus täiesti kodu lähedal, täiesti söödav seen, selgus küll ka pärast söömise või valmistamise puhul, et tegelikult valmistamise puhul see lõhn ei olnud kõige parem, aga maitsel on väga igagi, aga vähemalt nii-öelda värske seen kevadel võtta. Et nende seente gruppidega on ka täpselt see seis, et kuna minu meelest need määrad, mis on raamatutena tehtud, on kui väga head, aga pildid ei anna edasi seda rikkust, mis looduses on. Aga samas nendes gruppides olevad kasutajad, kui nad oskavad neid määrata, annavad väga hea ülevaate, milline ühe või teise seene vorm võib olla näiteks, et siis aitab nagu palju rohkem pärast määramisele kaasa. Seente gruppis on, julgen öelda, ka nimena asjatundja, kes on ka tihti telekas esinenud seen teemadel, on Veiko Kastanje. Jälle väga kiiresti vastab, kui küsida, annab põhjaliku ülevaate, miks just see seen on see ja mitte teine, et oskaks edaspidi ka metsas ise üles leida, et ei oleks siis nagu probleeme. Teise pahvad gruppid. Aga enne kui ma olen fotogruppide juurde, siin on nagu nii looduse pildipanka esimene, et looduse grupp on olemas ka Eestimaa järved, Eesti kivid, igasuguseid muid suuremaid ja väiksemaid gruppe, et kui otsidagi loodusteemalisi, siis maailm on jälle suur ja lai, nagu käsitöö huvilistelgi, et erinevaid gruppe leiab hästi palju. Aga foto huvilistele, mida mina siis soovitaks õppimiseks, fotoga on üldse minu mõelest üks keeruline teema. Et minu kogemused varem olid lugedes fotofoorumeid sellised, et seal on suhteliselt kurjad inimesed. Kui midagi nende käest küsida, siis pigem ta vastuseks, et miks sa ei ole kuskilt majad uurinud ja kuidas sa seda ei tea ja see on nii loogiline, et kuidagi tekitas hirmu. Aga millegi pärast need Facebooki gruppid, mis fototeemased on palju sõbralikumad ja palju lahkemad. Lisaks sellele, et osa ongi fotohuviliste gruppid, aga osa ei ole mõeldud ju fotoõpetamiseks, vaid on lihtsalt fotodega seotud gruppid ja juba nendest õpib midagi. Ja vaat see looduse pildipank on nüüd üks selline grupp, kus igal nädalal on oma teema. Siin selle nädala teema oli, no see oli eelmise nädala teema, õigemini oli helkivad ööpilved. Siis postitatakse temaatilisi fotosid,
vahele võib postitada ka muid ilusaid loodusfotosid. Üldiselt reegliks on see, et fotod on mingitele nõuetele vastavad, noh näiteks, et mere puhul silmapiir oleks ikka enamasti sirge ja kõik väga hägune fookusest väljas ei ole. Aga minu jaoks fotohuvilisena selle grupi võlu ongi just see, et ma näen meistrite töid. Inimesi, kes ei olegi võib-olla profifotograafid, aga kelle puhul ma julgen öelda, et nad on looduses meistri, nad pildistavad suurepäraseid pilte. Et nende piltidest oleme hästi palju õppinud ja hästi palju abi enda pildistamise juurde saanud. Et sellepärast paningi ma selle mitte looduse pilti tulka kui, või looduse gruppi tulka, kuigi ta ju ka annab ülevaate loodusest, vaid just nimelt nagu fotohuviliste gruppi tulka. Et kindlasti selline jälgitav ja väga põne grupp. Siis siin all on veel kaks, mis ma välja tõin, on õpetama üksteist pildistama ja hobifotograafid, mõlemad on suletud gruppid. Nagu ma ütlesin, et fototeemalise grupp on hästi palju. Aga et nende puhul siis just miks ma oleks endale alla tõin, tahtsin ma soovitada seda, et kui te olete mõnes grupis ja just fototeemases grupis et, ja te ootate sealt abi ja küsite midagi, siis muidugi fotode puhul just see, et kui te ootate ka nagu kriitikat, konstruktiivset kriitikat oma fotole, mida võiks ühtemoodi või teistmoodi teha, siis peab teil olema ka see julgus, see kriitika vastu võtta. Ja isegi kui te sellega nõus ei ole, kui teil tundub, et teil oli nagu see teema paremini lahendatud kui soovitaja, et siis ei maksa ikkagi pahandada. Et vahel ma olen küll vaadanud, et küsitakse just nendes hobifotograafide ja gruppides natuke nõu, aga ei olda valmis väga sõbralikuks, aga siiski kriitikaks. Et võetakse seda ka kui sellest natuke vaenuliku suhtumist. Et ma ei ole näinud, et see kriitika oleks seal vaenulik olnud. Sageli on see õige kriitika, et lihtsalt siis peab nagu natukene julgem olema. Siia panin ka Eestimaa virmaliste gruppi, mis ma ei tea, kuidas teile on virmaliste huviga. Minul on see tänu sellele gruppi hästi suureks läinud ja jälle maailma pilti avardav grupp on see. Et kui ma siiani arvasin, et virmalised on ainult väga külma talvepäeva teema, siis kaks aastat tagasi selle gruppiga, umbes kaks aastat tagasi liitudes, selgus, et ei. Virmalised on aasta ringi, lihtsalt suvisel ajal me neid ei näe. Külmaga pole seal üldse mitte midagi, mis kõik sõltub ainult päikesest. Kas ta annab meile selle voo neid osakesi, mis peegeldavad ja värvi annavad või ei anna. Et maailm muutus selles mõttes väga palju rikkamaks. Grupp on ka selles mõttes hästi sõbralik, et nõu antakse ka pildistamise teemadel, isegi kui see on juba mitu korda läbi käinud, et kuidas virmasi pildistada. Ma usun, et märtsi, kui äkki teiegi käisite 18. märtsil vaatamas need eriti suurepärased virmalised, mis olid otse üle kesk taeva ja võitlesid ja pakkusid värve, siis minuga juhtus selline lugu, et ma kõigepealt läksin välja pildistama, tegin pildid ära, siis selgus nüüd juba mitte kuhugile. Siis ma läksin virmaliste gruppi, otsisin üles kõige viimase postituse selle kohta, kuidas virmalisi pildistada, mis ma pean oma fotoaparaadi puhul seadetes muutma, läksin uuesti uue pildistama. Ja siis ma juba sain virmaliselt ka pildile nii, et nendest oli aru saada, et tegu on virmalistega. Et väga lahke seltskond on. Lisaks sellele saab sealt alati infot ja hoiatusi. Et nüüd on virmalisi oodata, nüüd on põhjust uue minna. Nüüd on päikesel see aktiivsusperiood, et nüüd peaks just selle kuu lõpus tulema äkki järgmisel nädalal oodatakse krooniauke, mis tekitavad virmalisi. Et siis kõik selle info saab sealt kätte. Väga hea on ka selle gruppi selline põhiinfo, kus on lingid, kus kohast midagi leiab, mis selle infoga peale hakata, kõik on seal siis ilusti kirjas. Et virmaliste grupp. Igal juhul soovitan. Olen küll vaadanud, et gruppi administraator ütleb, et kui on jälle väljas, on väga võimsad virmalised, nagu olid see 17. märts, 18. märts või nüüd viimased olid 10. mitte 10. 7. oktoobril, et siis gruppi liikmete arv kohe suureneb. Aga et tasub siis igal juhul ennem uurida. Ja kes virmalisete gruppist tahab siis uurida asju, reeglites on selline soovitus, et seal on tavaliselt päeva teema, kuhu alla siis kommentaaridena korjatakse, et kus kohas, et näiteks Hiiumal paistab virmalised Saaremaal on ilm pilves, täna Saaremaal ei paista, Võrumaal on väga ilus roheline kaar on taevas, et see koondatakse kõik siis nagu ühe postituse alla, et mitte igal iga ei pane tervet seina postitusi täis, et see on väike reegel.
on selles gruppis. Ja õpetajate gruppid, looduse ja piltide gruppide juurest on mul nüüd ära jäänud üks kuskil alguses olnud grupp, mis mind ka tõmbas selle õppimise juurde, on pilvehuviliste grupp, mida veab Jüri Kamenik, väga suur ilmafänn noore mehena, jaksab seda vedada. Et seda ma soovitan ka kindlasti nii pildistamisega loodushuvilistele, et pilvehuviliste grupp on ka mitte ainult nagu pilvede teemal huvitav, vaid ka ilmavaatluste teemal huvitav. Et saad saab näiteks, kui seda pikemat aega jälgida, et mitte minna postitusi ainult lugema, vaid uurimagi, et mis nende pilvede teemadega on, siis saab juba teada, et kui näiteks on olemas halo ümber päikese, on selline natuke kaalas selline kaar, et siis tõenäoliselt on ilmamuutust oodata. Või et kui päikese kohalt tõuseb üles suur sammas, mis suust ilma me siis oodata võime. Või et taevas on need kiudpilved ja läätspilved, et need tähendavad seda asja. Et annab ka nagu ilma ennustamise poolele päris palju teadmisi juurde, et kindlasti soovitan seda ka. Meil on olemas päikese huvilised ja sademe huvilised, kellel ilm põnevust pakub, et nendest tasub siis ka teine kord pilk heita. Juhtub küll nii olema, et kui äikese hooaeg üle saab, et siis grupp on natukene ka nagu vaikne ja materjali eriti ei liigu, aga samas jälle kui hooaeg hakkab, siis hakkab tegevus ka väga aktiivselt toimima. Et sama kipub tegelikult olema ka nende hooajaliste teiste gruppidega, et nii orhideedega kui ka näiteks virmalistega, et kui ei ole hooaega enam, et siis natukene varjub maha. Aga õpetajate gruppid, millised on? Esimene grupp on kindlasti soovitus kõikidele õpetajatele jälgida, on õpetajate ühenduste koostöökoja grupp, kus liigub siis erinevat infot, ka soovitusi, mis vahendeid tunnis kasutada, aga kus liigub siis ka selliseid muud infot, näiteks ministeeriumist tulevad mingid konkursside info, kõik selline ühes koos. Mulle väga meeldib järgmine grupp, mis on kunstihariduse ideed. Seal on nii põnevaid mõtteid jagatud, et kuigi ma kunstiõpetaja ei ole ja joonistada üleüldse ei oska, siis selle gruppis või selles gruppis jagatud lingid ja asjad on mul alati hästi põnevust tekitanud, et palju, palju lahedaid asju olen seda avastanud. Informaatikaõpetajad ja pööratud klassiruum ning hariduslikud mängud on kõik pigem tehnoloogiale suunatud, aga jälle igasugust infot sealt liigub huvitavat, et tasub ka vaadata õpetajatel, kes näiteks ei ole informaatikaõpetajad või kes praegu ei kasuta pööratud klassiruumi teemat. Igal juhul leiab sealt enda jaoks üht-teist huvitavat ka siis mida klassiruumis jälgida. Ja nad ei ole ka selles mõttes kinnised, et kui te ei ole õpetajad, siis öeldakse, et ära siia tule. Et me teame, et kõik inimesed võiksid ju tegeleda kuidagi õppimise õpetamisega ka, kui te olla näiteks lähedased, et siis annab ka selles mõttes häid ideid. Ja kui tehnoloogiaga jätkata, siis jälle on terve hulk tehnoloogia teemalisi gruppe. Haridustehnoloogide grupp koondabki haridustehnoloog enne kõik, aga ka haridustehnoloogia huvilisi. Jagatakse põnevaid linke erinevatele vahenditele, jagatakse uudiseid ja infot, et isegi kui te ei ole haridustehnoloogiat, aga huvi selle teema vastu on suur, tasub kindlasti liituda. Liitreaalsuse ja 3D printerite teema on selline uus ja põnev ja jälle isegi kui teie koolis ei ole näiteks 3D printerit, meie koolis ei ole, sest mina olen ikka seda gruppi jälginud. Sest ma olen saanud neid vahendeid, mida kasutatakse 3D printimise juures modelleerimiseks, et neid saab ju kasutada ka mingis muus mõttes modelleerimiseks teistes ainetes, et hästi põnevad teemad on. Uues õppijate grupp on aktiivsused ka jälle selline pigem nagu hooajaline, aga on jälle koondabses, et väga huvitavaid heade ideedega inimesi, et jälle selline tasuks õpetajana seal osaleda ja vaadata, et mis siis põnevad jälle pakutakse. Ja iPadide grupp, nagu nimigi ütleb, tegu on algselt ühe ülikooli kursusega, alguses on gruppiga, nagu ma aru sain. Aga nüüd on ta natukene laiemaks kasvanud ja seal on leias siis tihti näiteks soovitusi mõnele äppile, mida võiks kasutada oma tunnitöös, et selline jälle laiemale ringile nagu üle kasvanud grupp. Ja eetvinning, siis on selline
kes on e-tviningu huvilised, on kindlasti juba liikmed ka. On väga vahva võimalus teha koostööd nii Eesti-siseselt kui Euroopa õpetajatega. Ja ka sealt kaudu liigub infot päris ausates, ma pean ütlema, et minu mõelest on see Facebooki grupp mugavam kui see lehekülg ise. Aga sellega, selle juurde panin siia veel kaks ingliskeelset gruppi, mis on European Schoolneti poolt nagu, nad ei ole algatatud, aga kuidagi nende tegevustega seotud, on Creative Classroom Lab ja Future Classroom Scenarios. Viimane sai alguse ühe European Schoolneti koolitusega seoses, aga väga aktiivselt kirjutatakse, jagatakse materjale, flyereid, mõtteid. Nende kaudu saaks leida ka kontakte, kui e-twinning on huvitav teema, et siis miks mitte leida ka kontakti nende kahe gruppi kaudu, sest seal aegalt on huvilisi, kes hõikavad, et mulle see ja see mõte tahaks teha e-twinningud, kellega kes hakkab kaasa, et neid gruppe tasub ka jälgida ja vaadata. Et küll võõras keeles, aga ikkagi põnevad. Ja lõppu panin üldse siia tehnoloogia ja õpetajate poole peale kaks lehekülge. Et kui ma kogu aeg on gruppidest rääkin, siis need kaks lehekülge on sellised, mida tasub jälgida. Nad on siis haridustehnoloogilise suunitlusega Educational Technology ja Free Technology for Teachers, kus jagatakse just viimane näiteks jagaka õpetusi, mõtteid, linke vahenditele, äppidele. Seal on läbi viidud võrdluseid näiteks, et kui ma kasutan Google seda vahendit või hoopis mingit teist veebi vahendit, kumb on parem, miks on parem. Küll on jälle lugu, et tegu on ingliskeelsete lehekülgedega, aga ikkagi tehnoloogiahuvilisele õpetajale igal juhul jälgimist väärt. Kui ma juba selle lehekülge lahti siin hoidsin, siis kindlasti soovitan ka lehekülgedel on siin juures kolm täppi, nagu ka gruppides, kus on rohkem infot. Sealt saab valida selle, et see info tuleb teil igal juhul seinale, et sellise klausli või taustsüsteemi, et oleks siis kogu aeg see info teile näha. Et muidu on ju niimoodi, et Facebooki loogika on selline, kus mida rohkem te klõpsite mõnel teemal, siis seda rohkem selle lehekülje või mida rohkem te näiteks laigite mõne lehekülje postitus, et seda rohkem selle lehekülje postitusi teie seinale tuleb. Aga kõik ei jõua ju kogu aeg laikida, et nad teile seinal tulevad, siis sealt kolme täppijalt on täiesti võimalik võtta ja paluda siis näit, nii öelda paluda seda süsteemi, et ta postitaks teile sagedamini. Nii. Ja enne kui me lõpetame, siis üks nõuanne on veel, mida ma olen märganud, et mida Facebookis palju ei kasutata, aga mida ehk võiks kasutada. Et kõikide postituste juures, kas nad on tegu leheküljega või gruppipostitustega, on tavaliselt paremas servas üks väikene kolmnurgakene, mille alt saab siis oma elu tegelikult mugavamaks teha. Ja just õppimisega seoses tõin ma siia teile sellise soovituse. Ma ei tea, miks kõikidel. Kolmnurgakene on kõigil ja võimalused on kõikidel postitustel, aga mitte kõikide postituste juures ei saa teha siiski seda save post, nagu siin on punane jutt all, aga väga paljudel saab. Et kui te näiteks olete leidnud mõne huvitava heegeldamismustri, mõnel Facebooki leheküljel, või teil on jagatud mõni väga huvitav video näiteks, kuidas õmblusmasina süstik töötab või midagi muud põnevat, mida te tahaksite säilitada, siis te ei pea seda linki endale kuhugile kõrvale dokumenti salvestama, te ei pea seda pilti endale arvutisse salvestama, vaid te võite valida selle väikse kolmnurgakese ja valida sealt alt save post. Siis vasakus servas on teil kuskil selline alajaotus nagu salvestatud. Sinna peale klõpsates saate kõik need, mis te olete enda sinna meelde jätnud. Et postitused, pildid, videod, kõik saate kiiresti kätte. Et see teeb elu kindlasti palju lihtsamaks. Ja selle sama väikse postituse all on tihti ka selline võimalus, et kui te tahate näiteks mõnda kindlat teemat jälgida mõnes gruppis. Et näiteks te ei taha kommenteerida seal, aga see teema pakub teile huvi. No, näiteks ongi teema, et kui õpilane klassis teeb natukene kättust, kuidas siis seda teemat lahendada. Ja tahaksite ka näha neid kommentaare, mis teile ilmuvad. Siis siin samas nurga taga või all õigemini, kui sinna peal klõpsata, on siis võimalus jälgi postitust. Et siis saadetakse teile iga kord, kui keegi sinna kommentaari kirjutab teade, et see ja see kommenteeris, et ei pea nagu tegema neid nii-öelda tühje kommentaare. Et seal on
vahel ma vaatan, mõnes gruppis on, keegi tahab seda postitust jälgida, siis nad teevad punkti, ainult ühe punkti ja postitavad. Aga mina huvilisena taha ju neid tühje kommentaare läbi vaadata. Et mina tahan näha ikkagi asjalike kommentaare, et siis ma saan enda jaoks selle eluga niimoodi lihtsamaks teha, et ma näen kogu aeg kommentaare, ma ei pea selleks ise kommenteerima. Et selline pisikene nõu on veel siia otsa peale. Aga olen siis oma pika jutu ära lõpetanud, tutvustanud teile neid gruppe, mis mulle meeldivad. Nagu ma ütlesin, 77 kõik siia jõua, kõik ei ole ka õpetuslikud gruppid, mõni on hoopis teise teemaline. Aga need on need, mida ma nagu oma huvidest lähtuvad julgen siis teile soovitada. Kui nüüd äkki on mõni küsimus veel, et siis ma hea meelega vastan. Meil on veel aega tervelt 5 minutit küsimustel vastuste vooruks või teie kogemuste vooruks. Ja, et kui Kaja küsib, kuidas õpilastega toimida, kes on nooremad kui 13, et kas nendele Facebooki soovitada, siis kindlasti tuleb enne väga põhjalik vestlus nende õpilastega pidada. Aga ma olen märganud seda, et kui õpetaja ütleb, et see ei ole soovituslik, su vanus ei ole see, siis keegi, kas ta ise või tema suurema tõe vennad teevad ta selle konto, aga siis me ei tea ka, mida ta seal teeb. Et igal juhul, kui ta väga tahab teha, siis rääkida kõikidest nendest ohtudest, mis seal valitsevad, nendest samadest asjadest, et kuidas sõpru vastu võtta, kõike muud sellist ise mitte teha, aga et ta vähemalt oleks teadlik, kui keegi ta selle konto teeb või ta ise, siis kuidas ta seal käituda võiks. Just vahele põikena, et selle nädala info tuli, et praegu on üks võimalus, kuidas kontot üritatakse kaaperdada selline, et teile ka tahavad sõbraks saada inimesed, kes just kui ongi juba teie sõbrad. Et kui minuga tahab Külli sõbraks saada, aga ta juba on minu sõber, aga vaatan, näed jälle Külli konto, samasugune pilt, samasugune nimi ja tahab sõbraks saada, et siis igal juhul tuleb üle kontrollida, kas tegu on päris Külliga või liba Külliga, kes minu kontot kaaperdada üritab, et kui vastu võtta. Nii, Saima küsib, et kas liikmena saab kinnitada uusi liikmeid, kui ei ole gruppi algatanud. See on gruppi nendest samadest privaatsusnõuetest lähtuv. Avalikus gruppis saavad kõik liikmed kinnitada uusi liikmeid ja lisada ka. Suletud gruppis saab minu meelest saab kinnitada, aga salajases kindlasti seal on administraator ainult kinnitab ja lükkab ümber. Kuigi ma pean praegu ütlema, et ka suletud gruppis täna just, kui ma lisasin ühe tuttava ühte paberitöögruppi, siis tuli mulle teada, et see saadetakse administraatorile edasi. Et see ilmselt on ka seal gruppide loomise juures võimalik määrata, et kas administraator või kõik saavad kinnitada. Nii, ehk on veel mõni küsimus. Kui lapsevanem on teinud Facebooki konto ja laps saab minuga sõbraks saada, siis kas on sobilik vastata esimesel klassil? Mina olen lähtunud, see on iga õpetaja enda teema ja see tuleb klassis lahti ka rääkida või oma õpilastel lahti rääkida. Mina olen lähtunud sellest, et mina ei võta õpilasi sõbraks ja olengi nendele selgitanud ja nad väga hästi aksepteerivad seda. On õpetajad, kes võtavad lapsed sõbraks ja ka see on õige, nii nagu õpetaja otsustab. Aga sel juhul, kui õpetaja võtab õpilasi sõbraks, siis ta peab võtma kõik, kes kutse saadavad. Et siis ei saa nagu väga ka valida, et kelle ta võtab ja kelle ta ei võta. Et siis ta ei ole enam aus. Et see on ka põhjus, miks mina olen õpilast öelnud, et mina ei võta neid enne, kui nad on meie kooli lõpetanud. Et siis, kui nad veel vilistlasena soovivad minuga suhelda, et siis ma nad võtan ja nad on kõik seda aksepteerinud, nad ei ole keegi pahandanud. Et see on õpetaja teema, aga see tuleb klassiga siis ka läbi rääkida, miks üks või teine variant, et keegi ei pahandaks. Nii. No aega oleks vist veel üheks küsimuseks. Üks lühike küsimus on. Kui küsimus ei ole, siis tegelikult võib mulle ka kirjutada siretlahemaa@gmail.com, üritan niimoodi vastata. Praegu ütlen teile suur aitäh. Ma loodan, et ma kohtun nüüd väga paljudega nendes huvitavates gruppides ka edaspidi ja siis saame siis edast toimetada. Enne veel, kui ma päris lõpetan, Olga küsib, et kas ma oskan nimetada elektroonilise keskkondi, kus koostöö toimib.
neid keskkondi, mis võimaldavad sotsiaalset koostööd, on päris palju, aga tihti on see, et need inimesed ei jõua sinna, ka õpilased ei jõua sinna. Aga Facebookis nad praegu veel on suhteliselt suures enamuses ja suudavad seda toimetada. Et selles mõttes on ta mugav. Suur tänu teile, ilusat õhtut ja kohtume siis uutel ja huvitavatel õpinguväljadel Facebookis.